Już play-doh. O, bam! Na dywanie widocznie trzeba zrobić bounce. Bam, bam, bam! Bam, bam, bam! A gdzie jest misio? Gdzie jest misio? Gdzie jest misio? Gdzie jest misio? A! Tyk, tyk, tyk! No. Gdzie ten misio? Gdzie ten misio? Gdzie jest misio? Gdzie jest misio? A, tu jest misio, tak? No chodź do taty. Chodź do taty. Chodź do taty. Bo. Tak. Do mamy pójdziesz? No dawaj.